Hola, ¿cómo están? Mi nombre es Andrea y espero que estén bien. El día de hoy vamos a estar descargando aplicaciones que han dicho por TikTok que roban niños y eso. Entonces vamos a buscar la aplicación. Ahorita les grabo cuando ya la busque, ¿ok? Bueno, miren, ya ves que busqué aquí llamada con Domelipa y estos me van a salir. Vamos a ver con qué nos sale. Voy a descargar la primera. Vamos a ver si es en inglés. No, yo no quiero en inglés. A ver. Bueno, busco una aplicación que no sea en inglés y ahorita le grabo. Bueno, miren, ya aquí encontré esta. A ver si no está en inglés. La voy a descargar. Ahorita cuando se instale ya les grabo. Bueno, miren, ya se instaló. Ahora sí es momento de nervios. Vamos a meternos en la aplicación. Vamos a ver a qué nos preguntan. Si está en inglés, pues lo voy a borrar. Eso, una flechita aquí. Uy, ahí está. Ahí vamos a hacer el chat. A ver si, ojalá que nos salga en español. Dice que está en línea. Ojalá que salga en español. Hola, Domelipa. Hola, Domelipa. Oigan, sale aquí sale en esto en inglés. Oigan, si le entienden en inglés, si ustedes hablan en inglés y entienden, díganme qué dice. Gente, oigan, voy a desinstalarla porque habla en inglés. Hablan y ya tengo para fondo de pantalla. La voy a borrar porque sale en inglés. Bueno, ahorita voy a descargar otra y le grabo para allá. Miren, ya la instalé. A ver si... No, ya está en inglés. ¿Qué significa? ¿Qué significa? Ahí está. Yo le pongo